Kardom, D News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon-ik tha. Pini niphai 19 arni Aban Civil Hospital athengno Serdihun akumlin adung arni kangsam baji 5 apor ahut karlitang Rina Rongpipi aphan chom rengme rengdok rengni padodun nang pu mathasi Women Justice Forum ahin pen patirpi ponsi candle ame kekai ajai mek padopon. Lapen Women Justice Forum ahin pen kadiman ateng ke karlitang Rina Rongpipi aphan apran karmut atum aphan prapjin pen nepvek nangji lapen ingsaivek nangji pusi pherangke athengno ningje. News Desk Report, B News 7 lapen non birta angton pen arjupon-ik tha. Pini kopi apotsi nanglitum so-arlo atum chingrum nangkoklo? Laso alam aputhak nangli klardak pen nangpachini-ikji ma? Nangve ajo apor nelitum porphai 7 apor anangbong same nelitum ning duk chepaklang nangkok arthek ke lahelo. Athema keningjeji alamthe si avedetlo. Nelitum la-ansi so-arlo atum aphan akeraikom kave pen ajoksi patumi dik ajo het sitame inut ningkan 53 asarpimar mate ani akorte lo, alangli inglong arit kachoklemdun pen hem kachevangbom un ahut alangliphan tovar beng bang thekthekthe atum amonit alangliphan cholangremdet pen arpran armutdet ansi alangliphan iponlo. Labangso abirta kelong pen nelitum ning dukpik, athema arnivangsi nelitum lahai abirta si kelong, kaprek abirta nelitum longle. Adap ingthangvak pen nelitum so-arlo kesung kachenek akithi lahai si nelitum alam si arjulongji. Ako ingting kuk ta osomar atum aphan kecholangrem abirta si nelitum longji. Lasi lason thakthak si nelitum damtang arni sitame nelitum kachinghon akorte lo, karlitang Rina Rongpipi, alangli arta do-olo, lapen alangliphan itum mathadam un-e. Athema alangliphan kopi ason pensi alangliphan apran karmutdet lapen kacholangremdet pen abang ke nelitum mathasi un-e. Lasi pini an abang ke nelitum abang ke pirthe adang ke nelitum kedodun thap kali, nelitum refugee kali, itum so-arlo atum ke. Nelitum ke isi India Bharat Sorkar along ke isi sadhin kelongtang, akejok van kelongtang pu apirthe along Republic Day sitame kelonglo lasi. Arni ahot ponlo. Puvoiphit sitame nelitum ke laso angkang Republic Day along itum abang ke dodun longle si nelitum abang ke Red Public Day pu abang. Red Public Day angkang alongsi nelitum aphan nangbikoklo. Arnivang nelitum aphan nangkachenek, nangkaholo, nangkapathi, nangkatorture lahai pensi nelitum laso angkang si dokoklo. Tangte nelitum aphan ko-ansi nelitum so-arlo aphai nelitum aphan nangpakomlang, nangpavirlang, nangcholangremlang, nangpathilang. Lasi nangpathi pute nelitum so-arlo atum aphan an kiti ave nangpathi lamo. Nelitum chonghong un-elo. Lapen ko-ansi nelitum so-arlo atum cheredetpo. Ko-ansi nelitum so-arlo atum keduk kethak office punon, bojar punon, school punon, bang hem kedo punon, methang hem along an tame, methang an e-om kecho kachotiki arit along an ta nelitum so-arlo atum kejok van ave pulote lapen apar konatsi nanglang, lapen apar kopisi nelitum nanglang. Lasi nelitum ning dukpik, lasi pini ke nelitum Karbi pupe ajar pen nelitum dak kaprek kaprek akhei ajati do, lapen dak okarjang do, sarpimar do, sarpiburi ta dolo, kaprek kaprek isi arta si nelitum chingrumsi labangso condolence abang ke karlitang Rina Rongpipi aphan nelitum ning dukpik angbong pensi nangve nelitum labangso condolence program abang nelitum abang enponlo. Athe nelitum alamthe si avedetlo non ke, ko-an varsi nelitum laso kacholangrem kapathi alam nelitum chechakdetpo ma, arjudetpo ma. Nelitum media picture pen kipi pen chenglok, rat karjulong pen chenglok, katherak si kedolo. Puvoiphit sitame Karbi Anglong arat pini arni ke itum Assam chot kali, Central Govt chot kali, lapen Karbi Anglong itum dak Diphu angkang chot kali. Aphrang aphrang ke itum bang adim si itum arjulong. Non hem hongthu along kepho along nanglerok abang ke itum manghumeme. Komantu si laso apor nanglerok abang ke itum ke dai avepin pen la-an akesung kachechak kepho pen kithi nang aphuthak abang ke itum ning dukpik. Lasi kadokave tame itum Karbi Anglong solangdo arat tame itum so-arlo atum kejok van ave apotsi itum kedo kedam ta kechere ta kenangsot lapen itum aphan sorkar pen sodak akeraikom nangpipetik ke nelitum labangso kejok van nangkavedetji. Lasi komantu si nelitum aphan kejok van nangpiji abang ma hala abang apor ateng nangthikpidet asonte mesenji. Athe nelitum penap ke la anmuk akemar hala amuk pu abang ke nelitum chijongjok plotpo. Lapen la-ansi so-arlo aphan man pithekthe lapen la-ansi so-arlo aphan pirthe amahang nangkethek tap pe so-arlo pen apotsi man pi ingtungte lapen inghon tungte kelangselet lok pute so-arlo atum aphan an abang ke nangpathi kemut mo nelitum abang ke kadokave aphan demand lo. Ta la arnivang inut nangpathi abang la itum chechak un-e lapen itum chere un-e. Hala lo lasi itum pini abang ke la karlitang Rina Rongpipi aphan kapathivek agangrape atum aphan abang ke so, prapjin pen alangtum aphan ri tarlim nangji, lapen alangtum aphan capital punishment pinangji, lapen itum kachesong ningve ke ningduk ningve abang ningduk si chepaklang same, labangso a culprit mate labangso akachenek holo a gang rape atum aphan longlo pulote rat arideng si nanghodai pon nangji pusi nelitum demand ponlo laso abangke. Athe kedamtang ta law and order atum si cheraipo, alangtum ke punishment pinang ta pipo same ahokpet a punishment akangsai ma pipedet ti. Tipo la ahokpet akangsai pinangji pulote hala kithi abang thilo lo ke. Same culprit abang aphan pathithedet ke. Lasi hala aphan pathi nangji. Lasi alangphan ke phasi pinangji, aron ateng pen, lapen lason a gang rape atum aphan an abang mo aphi choklem hahedet asai an ke rat public aphan ta, rat aphan ta arideng si hodai nangji pusi nelitum ahin pen, so-arlo ahin pen ke chonilo, lapen nanglitum channel hoi ma tame Karbi Anglong arat aphan tame than. ৰেপৰ বিষয়ে আজি গম পাই পেলাই ইয়াতে আমি candle light জ্বলাব আহিছোঁ। আৰু এনেকুৱা আমাৰ লাহে লাহে চব জেগাতে ৰেপৰ ইমান প্ৰভাৱ পৰিছে, আমাৰ কিন্তু চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা একো প্ৰটেকশ্যন নিদিয়ে। তেতিয়াহ'লে মানুহবিলাক দেখোন ঘৰৰ পৰা ওলাব নোৱাৰা হ'ব। এনে আমাক একদম ৰাইট লাগে, আমাক ৰাইট লাগে, আমি জাষ্টিচ বিচাৰিছোঁ, এনেকুৱা হ'ব নালাগে। আৰু এনেকুৱা হৈ থাকিলে দেখোন মাইকী মানুহবিলাক বা ট্ৰান্সজেণ্ডাৰবিলাক ঘৰৰ পৰা ওলাব নোৱাৰা হ'ব। এনেকুৱা হ'ব নালাগে। আৰু যোনবিলাক দোষী হয়, এইবিলাকে একদম শাস্তি নহয়, ডাইৰেক্ট ফাঁচী হ'ব লাগে। মোৰ ফালৰ পৰা মই কৈছোঁ, ফাঁচিয়ে দিব লাগে, ডাইৰেক্ট ফাঁচী দিব লাগে, তেতিয়াহে অলপ কম হ'ব। এনে শাস্তি, জেল, এইবিলাক ছিষ্টেম কৰিব নালাগে, ডাইৰেক্ট ফাঁচী দিয়ক। হ'ব, ধন্যবাদ, এইফালে কওক। Oh, kardom, neli men Kondor Teron, neli Karbi Anglong Transgender Community member ahin pen, lasi lason lo mo pen alangli President Baideo kaningje ason thakthak si lasi neli Karbi Anglong along laso aghotna mate laso kesung nanglerok nelitum ta neli ning oi-ikpiklo. So-arlo ba mate nelitum transgender community atum sitame safety ave. So-arlo atum ke avelo, avelo, nelitum ta ave lasi laso ahormu abang kavedet aphan abang ke lasi government aphan nelitum ta choningri-iklo, law and order sitame alanglitum aphan ta choningri-iklo lasi non, ho, non kevangji, non ephrang kevangji abang lason rape pu lahai ahormu pavedet aphan lasi so dak pen lahai ta ning sai nangpo, laso culprit aphan abang ke lake mo pen la Baideo kaningje asonsi, lasi police thana pilo de atum abang ke kangsai ta prek dak kati le dam thurok an ke lasi non abang ke nelitum thek te la non nelitum aphan nangpidet nangpo atot la lasi nelitum pima ingsai ingsai pu la abang ke. Laso alam abang ke neli ta neli ahin pen laso dak pen pachinilo lasi Karbi Anglong arat atum aphan anta lasi pachini kangtung alam ke lahenlo, kardom. Pini nanglitum dak kachingrum nangkok aputhak lamthe isi pachiniji ma? Nelitum chingrum nangkok ke, nelitum kachinghon kor neli nenglo. Athema alangli kesung hektik pen alangli pirthe pen dak che-o nangkoklo, so-arlo kesung. Athema alangli a-ok apran sitame meme. Alangli Rita Rongpipi sitame alangliphan ko-an ne kachenek kahelo kaholo pen kethinang. Nelitum ning dukpik an nelitum Serdihun Serpedeng asong manta chepaklang anlo lasi pini. Alangliphan ko-an ne kachenek kaholo pen kethinang. Ko-ansi so-arlo atum kesung keponang. Nelitum kedam keju punoi nelitum sungpik. Ani om kecho-on ta nelitum kechere nang. Hem arlo kedo-an ta nelitum kechere nang lasi ning dukpik nelitum Serdihun Serpedeng asong manta nelitum choningri dunlo. Karbi Anglong arat do-an aphan sitame laso kesung pen nangpajokpo, so-arlo kesung pen nangpajokpo pusi nelitum nening thelo. Ansose pirthe adang a-Karbi do-an, Arleng kedo-an sitame ansose nelitum aphan kesung, so-arlo kesung pen pajokvek nangpo pusi nelitum sorkar aphan ta choningrilo, nangrap nangpo. Nelitum hong kedam punoi itum kechere nang. Oso school kechethon punoi kechere nang. Nelitum pirthe amei meeting le dun sitame so-arlo inutvet kedunji kosonlo nelitum. Non la-an nangleroklo. Lasi nening dukpik alangliphan sitame akarjong sitame chomrong me alangli padodun pamelo nang lasi hirjume hang pensi la-ansi neli lam thengton kok kardom.